Les ours sont des créatures intelligentes et sociales, bien que leurs interactions soient souvent limitées aux périodes de reproduction et aux relations mère-ourson. L'ours a une intelligence surprenante et une excellente mémoire. Il est capable de se souvenir de sources de nourriture ou de lieux sécuritaires pendant de longues périodes. Des études ont montré que les ours peuvent même utiliser des outils rudimentaires, ce qui démontre leur capacité d'adaptation et leur ingéniosité.